Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin bersama Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar rapat paripurna jelang tengah hari Senin 5 Januari 2026 dengan fokus pada transisi masa sidang serta penetapan sejumlah regulasi strategis daerah. Rapat yang digelar di ruang paripurna DPRD Banjarmasin dipimpin Ketua DPRD Banjarmasin Rikpal Paruri, didampingi unsur pimpinan dewan, serta dihadiri pula Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin HR, serta seluruh anggota DPRD wan pimpinan maupun perwakilan satuan kerja perangkat daerah. Agenda rapat paripurna adalah penutupan masa sidang ketiga tahun 2025 wan pembukaan masa sidang 1 tahun 2026. Paripurna tingkat kedua jua membahas wan menyetujui bersama penetapan tiga peraturan daerah Banjarmasin nang dinilai strategis. Ketua DPRD Banjarmasin Rikpal Paruri wayah ditakuni menyatakan, paripurna kali ini difokuskan pada evaluasi pelaksanaan tugas wan kinerja DPRD selawas tahun, sekaligus menetapkan arah kerja di tahun nang baru. Rikpal Paruri memadahkan, pada 2026 DPRD tetap menjalankan tugas pokok wan fungsi sebagaimana diamanatkan, yakni fungsi legislasi, pengawasan, wan penganggaran. Ketiga fungsi tersebut akan terus menjadi prioritas dalam mendukung pembangunan daerah. Ya, hari ini agenda yang dilaksanakan DPRD Kota Banjarmasin itu ada dua, agenda internal, paripurna internal dan juga paripurna eksternal. Nah, kemudian tentunya yang paling utama adalah berkaitan dengan tutup dan buka tahun. Nah, jadi tutup terkait dengan kinerja kita selama tahun 2025, kemudian juga selama 2025 itu apa saja yang kita kerjakan, kemudian kita buka diawali dengan paripurna pembuka dengan, apa namanya, dengan tahun depan di 2026 rencana kerja kita apa yang mau dilaksanakan. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin menyatakan, penetapan tiga perda ini diharapkan dapat segera diimplementasikan demi meningkatkan kualitas pelayanan publik wan pembangunan kota. Muhammad Yamin berharap, dimulainya masa sidang pertama tahun 2026, sinergi antara DPRD wan pemerintah Kota Banjarmasin semakin kuat dalam merumuskan kebijakan yang berdampak bagi kesejahteraan warga. Hari ini kami melaksanakan kegiatan tutup tahun dan buka tahun paripurna yang dilaksanakan DPRD Kota Banjarmasin, ya. Yang pastinya dari pertama kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya, ya, atas kolaborasi dan kerja sama, atas kinerja DPRD Kota Banjarmasin dan di akhir penutupan tahun memang masih banyak hal yang masih harus kita lakukan ke depan untuk perbaikan. Dan ini adalah langkah kita untuk menjadikan evaluasi ke depannya, kinerja maupun yang lain-lainnya, ya.